السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «بلغوا عني ولو آية». Сиз етишдиригиз менден инсанлагъа бир аят буса да деп айтды. Бир аятны билмегенибиз бармы? Алгьамны билмегенибиз бармы? Къуранны билмегенибиз бармы? О саялы, къардашлар, даъват, Аллагьны динине чакъырмакъ борч болду гьар бусурманман деп айтагъан адамгъа. Оьзюню уьюнде, оьзюню яшларына, оьзю билеген еринде. О саялы, къардашларым, бизин динибиз ашама чакъырса сени, гьалал жыйын буса, къонакълай чакъырса, сени бармагъа борчунг. Амма бизин булай даъватгъа чакъыргъан заманда биз гелмей къалмагъа ёл бармы, къардашлар? Валлагьи, ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала барыбызгъа да соражакъ: «Билдигизми?» – деп. «Билмедик», – десегиз, «Неге билмедигиз?» – дежек. Аллагь борч этген затны. «Билдик», – десегиз, «Уьйретдигизми?» – деп соражакъ. Шолай, къардашларым, мен сизге Аллагьны сыйлы саламларын етишдиремен. Мен гёрген, мен оьзлени алдында олтургъан, балки сизге насип болмагъан бир-бир уллу алимлер, араб якъларда гёрген валилер, шолар бизге берген саламны етишдиремен сизге де. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Сизин уллуларыгъызгъа ва гиччилеригизге, ва къатынларыгъызгъа, ва яшларыгъызгъа, ва оьлгенлеригизге, ва бу юртда къыямат гюн болгъунча тувгъанлагъа да, я Аллагь, шо валилени, алимлени саламы болсун, я Аллагь. Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь. Шу дюньяда миллиардлар адамлар бар. Шо халкъны арасында шу бизин сайлап, шу ислам динге тюзлеген, оьзюню бир этеген. Биз Аллагьгъа барыбыз да рази болдукъ, Аллагьны бир этип, ва ислам динге рази болдукъ, къабул этип, гючден бизин алдырмады къылыч булан. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берип, Аллагьу Таала биз тилемеген кюйде оьзюню рагьмусу булан, гьеч илму булан етишмедик. Аллагьу Таала бизин бусурман аталардан тувдуруп, шулай яшдан ислам динге тюзлендик. Минглери булан адамлар бар гьайран, нечик тюз ёлну табайыкъ деп ойлаша, къыйын тёгеген, табып болмайгъан. Аллагьгъа арты битмеген макътавлар болсун. Бизин оьзюню рагьмусу булан шулай бусурман атадан тувдуруп, Аллагьу Таала бизге шулай ислам динни берген, биз тилемеген кюйде. Аллагьу Таала бизден алып къоймасын, я Аллагь, къадирин билмей де. Шолай биз рази болдукъ бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзюню аты эсгерилген заманда салават салмайгъан адам лап да къызгъанч адам деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Инг де халкъны сыйлысы болгъан, инг де халкъны тёмени болгъан, инг де халкъны къыямат гюн болгъунча Аллагьгъа бек ибадат этгени болгъан, инг де Аллагьгъа бек шюкюр этгени болгъан пайхаммарланы арасында. Аллагьгъа гьар макътав болсун, шолай сыйлы пайхаммарны умматындан бизин этгенге. Арты битмеген Аллагьу Таалагъа шюкюр, макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала айта: «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Эгер сиз шюкюр этсегиз, Аллагьу Таала дагъы да шо сыйлы пайхаммарны баракатларын, нурларын бизге дагъы да артдырарман деп айта. Аллагьу Таала артдырсын, я Аллагь, оьзюню рагьмусу булан. Шолай биз шюкюр этип билме тарыкъбыз. Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шонча сыйлы даражадагъы пайхаммар, шо пайхаммарны умматында да болагъан шо баракат, шо болагъан саялы Аллагьдан тилеген деп айта: «Аллагьым, шо Мугьаммад пайхаммарны умматыны не савабын магъа да эт». Пайхаммарлар да тилеген шо баракатны алмакъ учун. Гьар затны оьзюню ерини баракаты бола. Масжидул Гьарамны сыйлы болгъан, ону бир баракаты бар. Пайхаммарны масжидини оьзюню баракаты бар. Байтул Макъдис деген башгъа масжидни, ону уьчюнчю масжидни, ону баракаты бар. Шолай гьар ерни, гьар адамны, гьар затны оьзюню бир баракаты бар. Аллагьу Таала шолай бары да баракатланы бизге бары затдан тийдирсин, я. Аллагьу Таала сыйлы болгъан пайхаммарына инг де сыйлы каламны тюшюрдю. Лап да алдынгъы бары да пайхаммарлагъа тюшген китаплардан инг де сыйлысы бизге Аллагь Къуранны берди. Уьйрендикми Къуранны? Билдикми Къуранны? Алгьамдан, къулгьудан къайры затны кёбюсю адам билмей. Къайда Аллагьгъа шюкюр этмек, шолай Алгьам, Къулгьу йимик дагъы болмагъа гиччи суралар бар. Шоланы уьйренеген, Аллагьу Таала сыйлы каламын уьйренейик деп айтагъанлар бармы? Алгьамдулиллагь, бар. Болса да дагъы да тарыкъ. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала айта: «لو أنزلنا هذا القرآن على جبل». Эгер, деп айта, шу Къуранны сизге тюшюрген, тавлагъа тюшюрген болгъан бусам, тавлагъа да англав берип, тавлар, тавлар, шонча уллу тавлар ирир эди деп айта, ярылар эди деп айта шу Къуранны уллу маънагъа. Къуран, иман, къардашлар, арта. Иман кем болмай. Жумагъа гелип насигьатдан иманыбыз артып турма тарыкъ, къардашлар. Неге тюгюл эсе биз инанабыз оьр болгъан Аллагьгъа. Оьзюню арты ёкъ, оьзюню алды ёкъ, оьзюню камиллигини башы, артыллыгъы ёкъ Аллагьны. Шолай уллу Аллагьны камиллигини арты ёкъ, къардашлар. Шолай Аллагьгъа ювукъ болмакъны да арты ёкъ. Аллагьны бек таныгъанча Аллагьны бек сюерсен. Негер, къардашлар, бир-бир къарт гишилени гёребиз, межитлерде олтуруп, Аллагьгъа багъып, югюнюп, гечелер туруп ибадатлар эте. Жагьил адамгъа, лап гючлю спортсменге, шуну йимик токътап ибадат эте, айт деп айталы, валлагьи, болмай. Сагьатлар булан чабып бола, сагьатлар булан заниматься этип бола. Амма шуну къырыйында олтуруп Къуран охугъалы, шуну къырыйында олтуруп Аллагьны эсгергели деп айталы, валлагьи, болмай. Неге тюгюл эсе о иман Аллагьдан берген ниъмат. Ону ким буса да алып болмай, огъар гьаракат этме тарыкъ. Бир гюнден болмай, къаст этме тарыкъ огъар. О имансыз адам, нечакъы заниматься этеген адам, булай къаркъарасында гючю болса да, Аллагьны эсгерме гючю ёкъ. Неге тюгюл эсе, о Аллагь айтагъан ёлда башлап юрюмеди. Аллагьу Таала неге о къарт гишилеге о сюювню салды, о сабурлукъну салды? Неге тюгюл эсе, олар негети герти болду. Олар билди къайда барагъанын. Шо спортсмен оьзюню салгъан цели бар: абурлу болма, ат болмагъа яда бир музыкантны. А бу салды Аллагьны разилигин алмагъа, Аллагьны женнетлерин къазанмагъа. Бир адам дюньяда бир уьй этемен деп, оьмюрю къыйнала, оьмюрю талаша, бир-эки тюкенлер этемен деп. Амма ахыратыбыз арты, алды ёкъ. Огъар нечик биз талашма тарыкъбыз? Нечик сыйлы ердир женнетлерибиз, къардашларым. Бу дюньяда оьмюрюбюз 60, 70 йыл деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мени умматымны кёбюсю 60, 70 йылны ичинде деген. Алдынгъылар 1000 йыллар яшай болгъан. Бизге олай ёкъ узакъ оьмюр. Заманыбыз аз, къардашлар. Къабурда бизин бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, асгьабаларыбыз къабурну топуракъны тюбюнде экени нече йыл бола? 1400 йылдан кёп бола, къардашлар. Олар къабурда она гьана узакъ яшав, она гьана герти уьй оьзюню къурма тарыкъ болгъан, оьзюню нурландырма тарыкъ болгъан. Бу 60 йыллыкъ дюньябыз бу бир сагьат йимик зат. الناس نيام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, инсанлар юхлай, فإذا ماتوا, оьлген заманда айыгъа дей. Шо дюнья шо тарыкъсыз зат экенин оьлгенни биле. Гьали де къыямат гюн къачан бола, ону да билмейбиз. 1000 йыллар бола чы къабурда яшайгъан. Ону къура. А биз 60 йыл арив яшамакъ учун не гьалда талашабыз бу дюньягъа? Амма ахыратгъа, шо ахыратыбызны къурайыкъ. Шогъар нечик талашабыз? Мунда айтылмай, къардашлар, бары да халкъ охуп алим болуп къалма тарыкъ деп. Но тек сен Аллагьынгны унутма. Сени ишингде, маршруткада да бол, тюкенде бол, базарда бол, агьлюнг бар, яшларынг бар, тилинг токътамасын Аллагьны эсгермекден. Неге тюгюл эсе, онда сен кёп заман турагъан уьюнг бар. Онда къурма тарыкъ. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, шо Къуран аятлар булан юреклерибизни нурландырсын, я Аллагь. Къуран булан бизин дарманыбыз болсун, я Аллагь. Бугюнгю ваъзабыз шо гьакъда, къардашларым. Алдынгъы асгьабалар, имамлар, оланы нафси, жаны сюе болгъан Аллагь рази болагъан затны. Амма бизин нафсибиз сюйсе, гьавабыз, шагьват сюеген затны сюйсе, биз шо талайсызгъа къошуп адашарбыз, къардашлар. Шо сени къаравунг йыракъгъа къарама тарыкъсан. Аллагь берген гьакъыл бизге. Аллагьу Таала оьзю сюеген ёлда къоллама гьакъыл насип этсин, я Аллагь. Оьзюне талайлы болагъан дюньяда ва ахыратда. Аллагьу Таала оьзюгер къарайгъан къуллардан болмагъа. Бугюн шунда Аллагьны алдына межитге гелгенде йимик, ахыратда Аллагьны юзюне къарайгъанлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. وجوه يومئذ ناضرة деп айта Аллагьу Таала. Ол гюн адамланы бетлери шавла берип, ярыкъ берер деп айта, уллу болгъан Аллагьгъа гёрмеклиги булан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо мажлисде де болмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шонда Аллагьны каламын, арив каламын эшитегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Аллагьгъа гьар макътав болсун, шулай гёрме уллу ниъмат берген бизге. Къардашларым, къарагъыз, Аллагьу Таала не айтажакъ. Шо гюн гелген заманда Аллагьу Таалагъа биз не айтарбыз? Инналлагьа таала, ол Аллагьу Таала оьр болгъан айта. Ли агьлил жанна, женнетни агьлуларына. Женнетде адам гёзю булан гёрмеген, къулакъ булан эшитмеген, бир де эсине гелмеген кюйде шончакъы да арив ниъматлар бар деп айта. Бирден биз Дубайгъа барып, Дубайда эсе ажайып бола. Валлагьи, барин де унутдура ахыратда Аллагьны ниъматлары. Бизден бирибиз гьаллангъы сени бир мага Мьянмагъа, шо пакъыр яшайгъан, оьзлени капирлер окружениеге алгъан, ашама ашы ёкъ, гийме гийими ёкъ, шонда гёчюребиз десе, валлагьи, шонда бармасын учун не де этер эдик. А биз чи жагьаннамдан Аллагьу Таала къоркъа, фальягьзару дей. Ол жагьаннамдан къоркъугъуз деп айта. Биз айтагъан къабурда яшай бусакъ, женнетге бармагъан, жагьаннамгъа етишмеген гьалда, 1000 йыллар къабурда къала бусакъ, о къабур саялы къоркъуп онгарылма тарыкъ бусакъ, даим дагъы артып битмеген ахыратгъа нечик онгарылма тарыкъбыз? Осман асгьаба радияллагьу ангьу къабурну уьстюне баргъан заманда йылай болгъан. Уллу сакъалы болгъан. Шо сакъалындан гёзьяшы агъа туруп ерге тама болгъан. Ол заман Османгъа айтгъан: «Я амирал муъминин, гьей Осман, муъминлени башы, я нече де шо къабурну уьстюне гелсенг, бек йылайсан сен», — деген. О Осман радияллагьу ангьу айтгъан: «Ал къабру аввалу маназилил ахира», — деген. Къабур биринчи точка деген, ахыратгъа барагъан деген. Биринчи точка. Шонда яхшы болса, къалгъан аръякъда дагъы да яхшы болур деген. Шонда яман болса, дагъы да къалгъан аръякъда яман болур деген. Шо саялы шу башындан бек къоркъаман деген. Шолай айтгъан болгъан: жагьаннамны эсгергенде йыламайсан, ону эсгергенде йыламайсан, къабурну эсгергенде йылайсан дегенде шолай англатгъан. Шонда тюзелген адам дагъы да гетер енгил деген. Ва къабурда биринчи сорав инсангъа болагъан: намаз къылдынгмы деп соражакъ. Заманында намаз къылдынгмы? Сонг къалгъан соравгъа къайтажакъ. О саялы: «Ас-салагь, ас-салагь», — дей туруп гетген Пайхаммар алайгьиссалам. Намаз, намаз, намаз дей туруп. Неге тюгюл эсе намаз гюнде беш керен эсинге сала. Сен суждагъа гетесен, суждагъа Аллагьгъа ювукъ боласан, шо топуракъгъа сен гирежексен, шондан яратылгъансан, шонда къайтажакъсан, шондан къайтарып тиргизилежексен. Шо суждагъа ургъан заманда гьар намазда эсинге ал, шо къабургъа гирежексен. Шолай зат намаз, къардашлар. Неге гюнде беш керен? Бир-бир адамлар айта: «Я гьари, бир намазны артында бир намаз бола, долан бир зат этме заман ёкъ», — деп. Шо сынав чу дагъы дюньяда Аллагьу Таала бизге эс тапдырагъан гюнде беш керен. Бу дюнья аз заман зат. Бу дюнья аз заман, сени кёп заманынг ёкъ мунда дей сагъа. Гертиден де шо. Шо гюнде сен ялкъма, намазларынг арт-артындан бола деп. Шо сагъа гюнде беш керен эс тапдыра, 1000 керен эс тапдыра, онда бек къыйынлы гюн бар. Аллагьынгны унутма деп. Шо намазгъа барагъан заманда сен ойлаш: бугюн бараман, тангала не боламан экен? Шо тангала оьлюп къалсам, балки Аллагьу Таала шу гюн намазларымны къылдым, жамаатымнан къылдым деп. Шолай зат, къардашларым, бизге эс тапдыра. Эгер бир адамгъа, масала, айтса, бир адам бар, бай адам, эртен намазгъа гелген адамлагъа машинлер бере. Хоншулар бири-бири булан тура. Баягъы эртен намазгъа тургъан заманда бары да туруп, арив машинлер алгъан, бириси алмагъан машин. Бириси машин алмагъан. Эртен тургъанда хоншуларына не айтажакъ? «Я мени неге тургъузмадыгъыз? Я мен де алар эдим шо машинни», — деп айтажакъ чы. «Я тургъузуп боламы, сен юхлай эдинг, эшигинг бегилген эди», — деп айтса. «Я шо эшигимни бузуп ачма ярамай эдимми? Шо машин багьа чы эшикден, эшикни янгысын алып къояр эдим», — деп хоншулар айтмасмы? Валлагьи, айта шу дюньяда шолай этсенг. Айта, амма ахыратда дагъы да бек айтажакъ. Амма ахыратда дагъы да бек айтажакъ. Шолай, къардашларым, шу зат таман тюгюлмю? Нафсинг не сюйсе, бары зат бола. Алгъасама, бираз сабур бол. Мунда бирев де къалмагъан, бирев де къалмажакъ. Сен де гетежексен. Сенден гиччилер де оьлген, уллулар да оьлген. Оьлюм сорамай. Ал-мавту яътика багъта. Оьлюм хапарсыз геле. Вал къабру сандукъул амал. Къабур буса, деп айта, этген амалынг жыйылып тура. Мунда ким банклагъа сала буса акъчаларын, банклар бир гюн бегиле къала, банклар бир гюн алдатып къоя. Амма сени банкинг, сени этген амалынг Аллагьны янына салсанг, пачаланы пачасы, бир этген затынг 700 керенге артар ва сени булан къабургъа гирер. Амма банклар деген затлар бары да еринде къалар. Къардашларым, Аллагьу Таала кёп аятларда фикру этигиз, ойлашыгъыз деп айта. Адам ойлашмаса, робот йимик, жугьутлар, капирлер чыгъаргъан телевизорлагъа, сарынлагъа, рекламалагъа сокъур болуп къала. Гьали шу сокъурланы гьакъындан, иншааллагь, эсгерербиз. Аллагьу Таала айта женнетни агьлуларына: «يا أهل الجنة, гьей женнетни агьлулары!» فيقولون, женнетни агьлулары айтар шо магьшарда Аллагьны алдында: «لبيك ربنا, Есибиз Аллагь, алдынгда биз, сен талайлы этдинг бизге», — деп айтар. فيقول لهم, Аллагьу Таала олагъа айтар: «هل رضيتم؟ Муна гьали гёрдюгюз женнетдеги ниъматланы, рази болдугъузму?» — деп айтар. فيقولون, олар айтар деп айта: «وما لنا لا نرضى, Есибиз Аллагь, нечик рази болмай болабыз? وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. Я сен бизге бергенсен, биревге де бермеген затны бергенсен чи, Аллагь», — деп, шолай эсине гелер гьар ким. Дагъы адамгъа бермегенни шулай затны деп, шончакъы да бар биревге де бермеген затны бергенсен. فيقول, Аллагьу Таала айтар: «أنا أعطيكم, мен сизге беремен, أفضل من ذلك, шондан да артыгъын». فيقولون, олар айтар: «يا رب, Есибиз Аллагь, أي شيء, дагъы не зат болуп бола шундан артыкъ сен берген затдан?» — деп айтар. Аллагьу Таала о заман айтар: «أحل عليكم رضواني, мен бугюн сизге мени разилигимни гьалал этдим къыямат гюн болгъунча». Гьали дюньяда Аллагь ачувланып къоюп бола эди. 100 йыл къуллукъ этип, 70 йыл къуллукъ этип, къоюп намазынгны да, артда адашсанг, бите эди. Аллагьны ачуву чыгъа ала. Амма женнетде олай сынав дагъы ёкъ. Бугюн сизге мени разилигим гьалал болду, дагъы артыкъ этмейген кюйде. «فلا أسخط عليكم بعده أبدا, дагъы мен сизге бир де ачувланмайман», — деп. Гьаниан сююнчдюр, къардашлар, шо тавушну эшитгенлеге. Валлагьи, шо калиманы Аллагьу Таала айтажакъ. Биз бугюн сёйлейген йимик Аллагьу Таала айта, сиз сёйлейген йимик къыямат гюн Аллагьу Таала сыпатлагъан затлар бары да гертидир. Гёрюп турабыз гёзлерибиз булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 1400 йыл алда айтгъан затлар бары да герти болуп гелип тура чы. Ахыратгъа баргъан адам бармы дей. Къурандагъы, гьадисдеги герти болуп гелип турагъан затлар олар азмы? Сокъур гёзлер, къардашлар. «إنها لا تعمى الأبصار». Аллагьу Таала айта, гёзлер сокъур болмай. «ولكن تعمى القلوب التي في الصدور». Адамланы англама сюймеген юреклери сокъур бола деп айта. Ананы къурсагъында тамчыдан яш болагъан кююн Къуран подробно бары затын эсгерген. Къайда эди о вакъти медицина наукалары, о аппаратлары? Олай аз зат бармы, къайсы бирин айтайыкъ, къардашларым? Сонг гьёкюнгенден пайда ёкъ. Аллагьу Таала айта: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Сиз эсигизге гелеми, сизин Аллагь боп-бошуна яратгъан деп? «وأنكم إليه لا ترجعون». Сиз Аллагьгъа къайтмассыз деп айта. «وأن إلى ربك الرجعى». Гьар заман гёз алдынгдан таймасын, сен Аллагьгъа къайтасан. Аллагьу Таала айта, къайтасан деп. Ону маънасы, гелесиз деп айтмай Аллагьны алдына. Къайтасыз дей. Неге тюгюл эсе ондан гелгенбиз. Къачандан берли бусурмансан деп сораса, «قالوا بلى» дейбиз. «قالوا بلى»дан берли деп айтабыз. «قالوا بلى»ны маънасы недир? Аллагьу Таала ругьланы барын да яратып, дюньягъа тувдургъунчагъа сёз алгъан, Аллагьгъа инанажакъ деп. Инанажакъбыз деп. Шо Аллагьгъа сёз бергенбиз барыбыз да. Шо сёзлерибиз де табулуп, Аллагьгъа къайтарып ёлукъмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо саялы Аллагьу Таала, сиз магъа къайтарып, къайтып гележексиз дей. Уьюнден гетген адам къыргъа нечик геле уьйге? Аллагьу Таала шолай арив тавушу булан, бар затгъа гючю чатагъан, бар затны гёреген, сени къоюп тургъан эс тапмагъа. Аллагьу Таала айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: «أعذر الله امرأ», — дей. Аллагьу Таала узур къоймады алай гишиге деген. Оьзю 60 йылгъа оьмюрю етишип, шо вакътиде де эс тапма сюймесе дей. Мугьаммад Мухтар гьажини рагьимагьуллагь хоншусу болгъан деп айта, 60 йыл болагъан. Намаз башлагъан кюйюн айта. Аллагьу Таала тавфикъ берсе, бир калима да таман ойлашып къараса. Эй, хоншусуна айтгъан: «Сен оьлмейсендир», — деген. Дагъы зат ёкъ, «Сен оьлмейсендир», — деген. «Бакъ, оьлмей болам, бары да халкъ оьле. Нечик оьлмеймен?» — деген. «Я, оьлемисен, сен намаз къылар эдинг», — деген. Шондан шо калима юрегине тюшюп, «Бакъ, оьлемисем, гертиден Аллагьны алдына бараман чы. Аллагьдан къачмакъ, къутулмакъ ёкъ. Сен нечакъы дарманлар ичсенг де, нечакъы докторлагъа барсанг да, сюйсенг де, сюймесенг де, о къабургъа, كل ابن أنثى, гьар къатынгишиден тувгъан адам, وإن طالت سلامته, нечакъы савлукъ булан арив турсанг да, спортсмен болуп, лап арив, енгил яшасанг да, бир гюн على آلة حدباء محمول, бир гюн гётерип алып баражакъ. Гьеч къалгъанмы гючлюлерден бири сама? Къалмагъан. فإذا حملت إلى القبور جنازة, къабурлагъа биревню гётерип барсанг, فاعلم بأنك بعدها محمول, сен бил, шону гётерип барагъан заманда сени де гётерип баражакъ. Бир гюн уьюнгден юрюп чыкъгъанмысан, валлагьи, бир гюн гётерип алып гележек уьюнге. Бир гюн уьюнг межитге юрюй туруп гелмей бусанг, бир гюн сени ятдырып буса да гележек. Шо юрюп гелегенлерден болмагъа, къардашларыбыз, барына да Аллагь насип этсин, я Аллагь. الليل مهما طال, гече узакъ болса да нече, فلا بد من طلوع الفجر дей. Ярыкъ болмай кюй ёкъ чу. Бола чы ярыкъ. Шолай оьмюр مهما طال, нече узакъ болса да, فلا بد من نزول القبر. Къабургъа гирмесе бир гюн ёкъ. Шо оьлюмню унутмагъыз деген, оьлюм сизин унутмай деген. Умар асгьаба юзюкню тагъа болгъан къолуна. Оьлюм деп язма да язып. Оьлюм булан къоркъутма тарыкъ тюгюл адамланы. Къабур булан къоркъутма тарыкъ тюгюл. Гьеч биревню шундан Дубайгъа гёчюремсе, Эмиратгъа гёчюремсе, шо адам къоркъажакъ эдими? Биз сююндюрейик оьлюм булан. من أحب لقاء الله, ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе, أحب الله لقاءه, Аллагь ону булан ёлукъма сюе дей. Оьлюм сени Аллагь булан ёлукъдура. Бирлерине сорагъан заманда малайиклени, лап да сен сюймейгенинг къайсы дегенде, бириси айтгъан, Азраил малайик деген. Оьлюмню малайигин сюймеймен деген. Неге, оьлме сюймей адам. Амма бириси айтгъан, валлагьи деген, малайиклени арасында лап кёп сюегеним Азраил деген. Азраил малайик мени жаным алмаса, мен Аллагьгъа ёлугъуп боламанмы? Мен Аллагьны о женнетлерине барып боламанмы? Мен Аллагьны разилигине етишип боламанмы деп айтгъан. Муна гьана гьакъыл, тюз гьакъыл, къардашлар. Оьлюм шонда башлана бизге герти яшав. Бу дюнья бары да аз заманлыкъ алдатывдур, къардашлар. Шолай, къардашларым, бу дин бизге гелген шолай сыйлы асгьабалардан. Оьзлени гьавасы Аллагь сюеген затны салгъан, оьзлени гьавасы, оьзлени яшларындан да, малындан да, жанындан да, бары затдан алгъа салып, жанын къызгъанмагъан. Неге тюгюл эсе, олар Аллагьны разилигин. Амма нафсын алгъа салгъан адамлар, яшларындан динге уьйретмеген адамлар къыямат гюн бир-биринден къачар деп айта. Къатынына ёлукъгъанда къатыны бир яхшылыкъ бермес дей, яшы бир яхшылыкъ бермес дей, бир-биринден гёрмесин деп къачып айланар дей. Шо менден гёрсе, тилеп къоярмы экен бир зат деп айтып. Тилеген заманда да бир яхшылыкъ бер, балики шону булан мен женнетге гиремен деп тилесе, валлагьи, мен оьз-оьзюме къоркъаман, мени къой деп айтар. Балики сагъа берип оьзюмге алхайырлы къаламан. Шолай гюн гележек, къардашлар. Бирлери бугюн къызларым сюе деп той эте, бирлери бугюн шолай гьарам затланы нафсым сюе деп, оьзю сюе деп, къурдашларым сюе деп, яда гьакимим сюе деп. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо нафсыбыз шолай адашма гьавагъа таби болмакъдан сакъласын, я Аллагь. Шо гьавадыр адамны машрикъда да, магърибде де, ер юзюнде адамны Аллагьны ёлундан адашдырагъан. Лап эсгик затны дюньяда уллу этеген. Къарагъыз, сарынчыланы, музыкантланы, кинолардагъы артистланы, футболистланы абурларына къарагъыз. Не зат оланы абурлайгъан этди? Неге тюгюл эсе, олар къарамады бу дюньягъа. Аллагь да, пайхаммар да, асгьабалар да къарайгъан гёзю булан къарамады. Олар о сагьат лап эсгик затны абурлады. Лап учуз затны сыйлады, багьа этди. Тюшген затны абурлады. Къарагъыз гьали насигьатлагъа, группалар, интернетлерде. Насигьатгъа тынглайгъан адамгъа къарагъыз, сарынлагъа тынглайгъанлагъа миллионлар булан чыгъа, къарагъан, тынглагъан деп. О саялы, къардашларым, кёбюсю адамны Аллагьу Таала айта, Аллагьгъа шюкюр этип тапмассан деген. Шо Аллагьу Таалагъа аз буса да, «وقليل من عبادي الشكور». Аллагьгъа аз деп герти шюкюр этегенлер. Шолардан болмагъа Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون». Аллагьгъа инанмайгъанлар, къыямат гюню болажакъ деп оьлюмню де, къыямат гюню де ювукъ этмейгенлер. Олагъа деп айта Аллагьу Таала, мен безендирдим деп айта. Оьзлер этеген нечакъы эрши зат буса да, чирик зат буса да, шолар шону арив гёре деп айта. Аллагьу Таала айта, шолай, мен шолагъа шолай гёрсетдим, шону шолар танглагъан саялы. Оьзлер гьайран. Оьзлер не этегенни билмей, оьзлени адашмакълыгъындан. «ونقلب أفئدتهم». Аллагьу Таала дагъы да Къуран аятда айта: «ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون». Шолай мен шоланы юреклерин бугюн деп айта, къыямат гюн айландыражакъман, билмежек не этегенни къыямат гюнде де. Жагьаннамланы теренлерине тюшежек. Неге? Ва дюньяда шолай сокъур болгъан саялы деп айта. Дюньяда сокъур болгъан саялы деп айта. Шоланы шонда жагьаннамда шолай къоярбыз деп айта. О саялы, къардашларым, биз Пайхаммарны асгьабаларыны хабарларын, Пайхаммарны ёлун, Къуран каламны шу ваъзагъа сагъынып тынглама тарыкъбыз. Мен къоюп-къоюп да боламан гьаллангъы, валлагьи. Къарагъыз, кино болса, сагьатлар булан къарап болабыз. Амма ваъзагъа болмайбыз. Шо биз айтгъанлай, юрекде заиф болгъанбыз. Асгьабалар: «Арихна бигьа я Билал», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Намаз булан бизин ял эт, гьей Билал», – дей. Намаз къылып, Аллагьны алдына, уьюне гелип ял бола болгъан. А биз айтабыз: «Намаз къылып ял болдум», – дейсен. Ай, башымдан тайды, аркъамдан тайды. Аллагьгъа шюкюр эт, Аллагьгъа ибадат эт, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун. Аллагьгъа ибадат этме, этип бир затны къутулмакъ учун. Неге тюгюл эсе, биз Аллагьгъа къуллукъ этген булан Аллагьгъа гьеч болагъан зат ёкъ. Амма сен Аллагьгъа гюнагьлар этген булан да гьеч Аллагьгъа болагъан зат ёкъ. Шону биз гёз алдыбызгъа алайыкъ, къардашлар. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.